Abo pen ha ok kimung lo dei, duita pen jo chomung jo. Ahan ta dolang. Nonsi jo mung bom lang jo, men me chot lang. Non lam o lote. Kecho kangtung olo jo. Jirpo atum ta. Jo. Duita pen dei, ekta abangke phak ok lo, ekta abangke local ok lo dei. Local ok si kimung. Ekdom nuru hanso birik sirik pias sias pilo mo an men popi po bon. Alam abangke. Tihar do ko. Tihar ta dolo. Jo. Lake ok lo dei ya, chicken lo dei. Jo, lake phak ok lo dei, phak ok ta lason pakreng si kimung ja dei ya. Kala thana pakreng do lai lake. Jo, lahai ke langpong jo. La duita vet jo kimung. Kala pakreng si lo. Non ke chopo pulo jo. Hor ta ave, hor dun ma ave, tung jo lake. Lang jo. Ampong sai te. Jo, maja. Branded lo. Maja si jun dei, tung hor dun ma ave. Sop lang sai dei jo, lahai ke lang dei. Hor kali dei. Lake chicken, lake phak ok. Jo, latum ta kecho kangtung ong lo jo. Lahai methan atum ta ekdom nangtondun phung phang lo. Chodun tha.